Tuhani asa anggiat tu hari na mangihut di pasu-pasu tu hatta sudi pinaparni na porunami nagabi karena dapat dahami di zon tulang muna rodi rombongan nasian poki di ope bang para siduli sada mata tate mau late nunga disok kami tulang muna gabi aja na si pasaton nami na pura dehami alana si tonun ulos do opong munahinan gabi aja na hupara dehami do ulos la pasaton nami pai maso atau kami noniate lo gudang nai majo hupajo turhami 10 opak ma ulos hapiakan na di rohanami alam mulo tu orang pas pian noni tirai hamuna masih teruak kita tu dia mahapiakan na boleh di rohanami nya sia ma pinaparni na boru na burjo gabi aja na opak 2 mai boru pitu anak Risma nasida sadabi gabi aja na dungi tuhahang gini amang boru namin nahinan ima persemarang gabi aja na sadanari muse tuna boru nami Jakarta di sodana sida mangara diyak kamu sapat calon main dohot pinaparnate ake na boru gabi aja nabi nah tangi hoto na boru ate dungi muse sadanari no muse sapat calon ma sada matu pinapay pahapus siap bawa gabi aja nabi kata hai pitu 10 sada sia 10 sada 10 pahapus siap bawa iya 12 pahapu sian boru sapat calon mana sida gabi aja 10 dulu hami tulang nakok ko hami satang na tukijang ala posisi tulang dote lo sada man noni tuhahani amang boru nahinan nakana martinodohon manang hapiakan na pe molo tuparhata pe persinabung mo nak sapatalo masude pinaparni iboto nami lain nami nahinan akan na martinodohon gabi aja tarhirasongoni ma ulos na diradehami na tinonahon ni opung munahinan gabi mau lihat mau dauli aja nabi Rono kami siajur dinokna tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa watung bayan mali hami godang mula-mula laos padong atu godang sopa asal sopa hami debata nama noppa hami dohok sahala ni amat taraja dohok nagia naruh bayan mali mamakpan nami ang iya mabarita nila pirang mardak kabulong bira baritapte luksipul ulaon ni na dua-duon terbarita sa hatrodinia kita mamakpan nami naing mapain ulos mahami turaja niya kaya nakon nami do akapaparan na dohot turaja parhata Raja Parsinabung ni ulaonon sesuai konsep yang gikunaki radema hamu majalo jojor diak kaulauta alani amak pete nami ang kiat masaur madua sudah memparani natua tuon akat hotang may sior duri tusi pinopari natua tuon mangalangkan tusi marabotan akapan may damang mariami godang lihat-lihat ang lihat-lihat mapanggabian lihat maparorasat tumpao ni demata may magoklas ni rohado nguluku
Laos di kasahan tamu, ulos na ganjang, ulos sa tarong rabu. Partidean manghilo masuk kasus tolak tamat tuwe kata. Anggiat na. Ibudian ni Rena Kong. Lambi ka betuhata pasipasona tu binongkar ni. Nadua tu namin. Tihamuna tulang namin. Tuksong dia penon. Sompa-sompa namin lah humanong tulang namin si Bajuta. Atong tuhatan na dua naman do. Nagsundan tulong susakong dari Bahia. Nagsundan adat doon uhong si Batubawon namin tuhamuna tulang namin si Bajuta. Mula tumpe si Batubawon namin na susay dia. Oh, galang-galang ni Natuwa. Alani, dia muna pati namin. May morang pangami manopa-nopa hula-hula na. May damang magandang. At tunabi.
nung sahat daw sihol ako ni dohot uhong nga pinukan yung putas si jolo-jolo tubuh ya nung sahat tabi tubagas muna na marapang na berjual tupe dito nga nila ingananon di Pangiluang muna raja nami Raja Padjaita minarohako aronggo hata nina tua-tua daba bangolo sahat tusuho tate babang mo hape ba piringom muna do kami akahahanggina songoni nang boruna songoni nang raja ni borunami tarlumubi pasaribu minarohako bayan majo parjolo tupoparan nyoponami tumonggo tua surema tumonggo tua Iya mana si raja lang. jalo hamu pinopar do putta si majutak tumonggo tua jalo mama koma jalo saya ada mayan no sude Iya. oke jadi nama katayo berek kamu hata namion molo hamu jongjong au aduk bo au mang aduk pok kamu molo hami marga si majutak si jalo dau siol makatai di opasol mau liate molo penakit padohan nami saur matua nakbor nami on mohon maaf sari matua dope ang giat maditikina dipudian ni nakbor nami on Roma sirokak nauli sirokak narenggan dianakonna nasomatang hasohotan dope dinataruli hami iman daus sihol ang giat madipasu-pasu tuhatta najinama ni tangan muna dia muna lumubi hutan dahami hamu aparat gudang hamu ketara polisi inatangape toksongoni jaga hamu mangsot taul jaga hamu au tuak katikina nengro idola patan di fungsina asa nonong nami di hamuna padua kalion nami pakat hotang bay sior-sior dan duri tu dia piamu di tempat tok pamarita mangalaka tu sida hotang nak kanau inarohamu pasahaton ima hasea nung hujalo hami taduk nabalgai ang giyak manipasu-pasu tuhata asa pinangasi poring di bokak di tarabunga muli tu sanggar maporik muli tu lubang satua sinur pahapahanan ni pinopar ribotokon tuak katik kinanengro gabena ni ula horas perdala-dalan mangomo pertiga-tiga magodang-godang acimun makadak dana obusok pura-pura saur matua mahita salu nakana matua tuak katik kinanengro di pasangat tamunang tuhame ima marhite narohamu hinutur dakka-dakka akadik-dik ibing-ibing dinarohamu marsopa tuhay margas 5 juta tuktakas dohamu mardongan hebe di pasu-pasu tuhan tanah sika ni marlibat di bagada laos di pasat tamudo di sol tuak takasan asa takas mau jupurba takas joktola takas mapilok paribotok komaduma tumakas mana mamora anong kopesipan idong musak kami Nabi raja nabi hasa-hata ini apa bagi doang. Maliate dos marwata asa sahat masolu sahat ala tinogu tuwokean nung sahat kami manotor di tikyon di parsari matuauni opusimon buru tapu bolonon sahat mahamugo parana jumalo hagabeon do jumalo paro amat pada nami namalo amat pangolo yang maksioloan baik mari hami asa tinahu mai tio binai matu panuhatan baik di hami gordak si tio-tio padomu matu gordak hasa-hasa Terus rohanami kami bona tulang muna dohot bona darimu jalanong matakas jok-jok kanso digok ko jojo muna ijolo jabu na marapang na marjolo digok ko nasa pamisina molo hami amang goro mula tinudukonon nami dia pertikyanon ala hubirik kami tinggaddo mulai siyan na mamukka sahat to na mangujung yang no Nabi raja. alami po sorohan namin natotok do anong nito ka jadi suwak unido nang tihabuna amang boro namin nyon nang boro namin yon memang nawurdo do jala mangulahon hatan ituhan nido para rekamis do kami mangido tuhan na pinaparin na boro namin yon asa totok niya hutok ka wala nido tidak orang mami tuhan muna asam giat tu akati tinangro boy
dalam turang muy di na bolu ni nyon na boro namin. Gabi na. Alani, o suruhan namin, na ikundo suruhan mo sahat. Tu na sipulan non ulaw non, laho manaro tu karadian na mapasatok kinani. O suruhan namin, na ikut iring-iring ang may tuhan. Di ako amang baro. Gabi. Ito na tua-tua do, di pertuan ni na boro namin, balagay na tiyang ni Ruma o balagay na tiyang ni Sopo. Nung gabi na boro namin, kami mang ito to matari batasa, o gabi mahamot tong akanaw po. Matutu. Jadi amang baro. Ito na tua-tua do to, asa balitang mapagabi kumumpel si Gadua. Ari muro gabi, ay takas do among hubiret kami, masih po. Matutu. Asa si sa na tubas kaya yung masahat na puro namin bilik ka mga rantaran na bilang laos mangkarat adat tu amat taraga soksoni ng tu hula-hula muna asimat tong rohan yung matare bata sahak madiha muna pang gabiyan sahak manang karhora Matutu. jadi sangod dalan namin amang guru ina di pertuaw niya amang guru namin na puro namin sangod si pasatong namin Diyos mirohat ta opa ba mululung sipulan non pasat tayo ala huboto hamido memang naporo namin ang walan siya sa yubo do ditorok ma sa medyo Gabi. alay ala arong dope pahumpunami na so dope kami mangido asang giat tumibo atau serokat nito di na dipudian ni nagoro namin intersect diri mga anon arong do si pasaton nabi. Sa unima nalaho si pasaton nabi amang guru siyan kami bona tulang. Gabi na. Jadi kulala kupasantay ma do apara namin. Baru berkedepan sekali rajai Gabi. Ono tulang sabung gawe. Ada sudah teh songoni teh rugi gawe teh tulang teh. Jadi songoni mah di piporan ni nabor namion. Nang jumolo sarmado. Dalam sarimaduon. Molo dalam tangyang ngami. Siap kami hula-hula nasila perkebunan. Bona nyari nasila. Tupa-tupa kami do. Opat tulang amang borutu na boru namion. Gabi. Kamu mau lala na mga turon raja ni mga boru mo lihat. Oke, nah bersatu lagi. Jadi abang guru na barangki pasal satu hopa kalau Ihamuna peparani na boru nami. Ada naing pasahaton ulos bangun mahani tuhamuna somon sian nang dos watan kingan taringot tu pasahatan na molo pe marhato pakatopan na dos wata jal akana ulime jadi asah rebang panggabian himpan nang perhorasan budi pina perdi na boru namion lo na tua do sajur mula dan sajur mula topa padawang ma kota mula-mula as pada mutu kotang sobai. Jadi ada nek kerbakar naima ulos nasi pasatong nami poparni napor namion padamang ma kotang na mangaliati.
kami dobe adong nasusot pinagkarre ng goro namin. Asang giat tujulan nga rin di kuliah ng goro namin. Makirap siya na daw medyo siya na daw ay siya na daw no. Tiyak kabacamotan di pahupo namin. Jadi asa rojo pahupo namin jusor asal kasang kami jo. Jadi sono soti ito naburju pinitani ulaw di sarunga tuwa ni omak mon bersama debata tuwarin namang iyut takas do binoto hosya pudar na sumarasuta di balikan ni rohanani bona tulang manangyak ke tomat tabar tua debata anggia di pulian ni omak mon asiron itu ata ditangyut tangyakta rosir ka ipagiptu ari namang tuk songoni benar nahu pasal tami ulus todi perhitian nabi damat tambar tua di kota Roma siroka mitodi tu jolo nero di ho mega boru pecah ya wa pada nabi apa saat tom ulus mah itu karena pai majo entina sawan na hujujumo. Jadi ima dia ada persari majon ni najo tunano. Los di masahat tamu ulos naganja sukaro prabu. Tang yang nami may tong mangiru tamat tabartua di bata. Agia ma tu dibudian di denamo. Kejang umur ni pinompar na sudah tutorok na nang pinompar. Raja nami politik sokol dia penon sombani humami lahu manom bahamuna. Bona tulak dohot bona ngari nami. Adong dohatannya dua-dua nama dok dan sudah puluh sesakut dari Bali. Dan sudah ada doh sekasatong nami tu hamuna bona tulak dohot bona ngari nami. Moro ke sepatu bau nami na susah dia. Sialan yang kerajaan nami. Roma hamilah manom bahamuna. Amang pandai nami. Kami amang baik orang ahai manom bahula nami. Dan amang kontrak mau pergi. Thank you.
naboru namin ng jumulo sarima doon. Tohong ahamu tutu jol manabisu akanapatas marroha. Di pasahat tamurohan tohami pasituan na tangginami akahula-hula muna pala di bagasan. Tikyon, jalhami mangidul mga tuamata nomor 2 di bata. Asa di batama nama ng usoni, mabalosoni Tuhan muna salutna. Asa doon nami ma so ahatan na dua-dua ni hutur daka-daka akadi di ebeng-ebeng rohamu marsopahami hula-hula muna tuhut mardongak kebeng. Saya tuhat taman abal-abay di hamuna salutna. Asa doon nami so ahatan na dua-dua bagut na marhal teman niaga jati rubian. Oras mahami hula-hula muna nama jalo juga dana madiamu yang akan kami amang nama lo nami alanunga saibu pasatami ulos tu yang akan kami on asabai taima dehami godang sikiyo tu ido tasa hatani. Jolo hula-hula namin tapumulot si Pak Hombong napaduahong tulang namin si Jarudaw Sihol marga si Manjuta napatuluhong bona tulang namin marga si Manjuta pusat datu na siya parsabungan napawakanto bona na hari namin pusat datu na siya pargompulan namang ihut hula-hula na marhamarangi na martimodohon namang ihut hula-hula parsian na parjolo si Manjuta na siyan si Maribu na maduahon sa manguncong na siyan Porsea si Bolon na siyan Kabanjahe si Tumeang na siyan si Poholo si Malango na siyan Samosir Tapubolon na siyan Pariksabungan si Alagan na siyan si Borong-Borong dohot ang kahula-hula Dihita. dihita peparan na to kisok kita sudah sa tatomo mula ulat na lawan sa sibuk kampi sudah maraja nami nomor urut ng nong bora Dihita hulu. tasongon 5 urutan ng nong karaja nami Jadi ang buru idok roa jalo humma pa nang gabi raja nami amang pat nami Gabi emang. nang roma hula-hula nami lawan sa ato sibuk kampi kami nang nong kita magorsak na partus
Thank